Bangunan Belanda di atas itu. Kosong nih, tidak ada nih orang tempati. Ini, Mbak, satu, tapi bosan miki di sini. Sananya ki bagus. Tidak ada. Iya, pulang pi. Kami pulang pi nanti kami ambil. Ya. Kami pulang pi kami ambil nanti. Iya, iya, 10.000 ya. Berapa pi lagi? 10. Oh, kurang 10 ya? Iya. Iya, oke. Pake mi jaketmu, mau miki pigi na. Asik. Masuk YouTube. Masuk YouTube ini, masuk YouTube.